no ntsia lawv sib xeem nees na, sib xeem caij nees na, kuv tas tsis tau thaij na tab sis mas tsam no mam thaij. Sib xeem caij nees. Tus no yog tus uas khiav zoo tshaj plaws na. Tus no yog tus khiav zoo tshaj plaws na. Caum tsis laib tus puag pem li. Tus puag pem mas yog tus uas khiav zoo tshaj plaws. Pem sib xeem nees na. No tseem yog khiav thaj ma nas xwb no na, puag ta lawv twb khiav puag ta los tab sis mas tseem muaj hauj lwm tsis tau thaij na. Tus no yog tus khiav zoo tshaj plaws na, tus ua ntej no, tus hauv nab ntawd na, tus no na. Tus no yog nyob tom Laj Khaib tuaj na, tus no nyob lub zos Laj Khaib tuaj. Khiav zoo kawg na tus no. Lawv ob peb tug no, tus ntoo lub kaus mom tseeb khiav los mus ntawd, lub rog ntawd yog Khiav muaj ceem kawg na. Neeg coob kawg nkaus li thiab. Neeg coob kawg, thaij me ntsis kiv rau nej sawv daws saib na. Tas tsis tau thaij kiag. Yog tim lub ves thi lawm na. Rov qab los thaij lawv khiav nees ib teg tso na. Tsam no khiav peb tug lawm xwb, khiav peb tug lawm xwb. Cov sab heev lawm, cov sau tas lawm tshuav peb tug. Ob tug ntawd yog ob tug khaws khiav ua ke no, ob tug ntawd na. Tseem muaj kas sib tuav tes thiab na. Tab sis puag ta uas poob ib yawg na, ib yawg poob, ib yawg nees tuam thiab ces kuj lom zem kawg thiab na. Tsam no lawv npaj khiav ceev lawm na, no na. Npaj khiav ceev no seb lawv pes tsawg leej khiav lawm mas no na. Khiav lawm na, mas no na, mas no npaj khiav ceev lawm na. Tej zaum lawv tsuas muaj peb plaub tug no khiav lawm xwb na, khiav sib xeem khiav ceev lawm na, mas no na. Mas no khiav ceev na. Tus hnav tsho ntsuab no tus mas, tus no mas khiav ceev kawg thiab tab sis tus no khiav muaj ntsis thawv na tus no na. Tag nrho cov nees no ces khiav tsis yeej tus dub dub na, tus ntoo kaus mom tseeb dub na, tus huam nab ntawd na. Tus ntawd tus mas yeej yog khiav zoo heev na. Yuav luag poob nees thiab lauj. Mus txog pem nees tseem mus sib txiav kev pem thiab. Yuav luag thiab na, yuav luag poob thiab na. Kuj tsis yog yooj yim thiab na, yog leej twg tsis khaws caij li no tej zaum kuj yuav poob thiab na, khiav li no kuj yuav poob tau thiab. Tsam no uas Hmoob tus ua ntej tas li xwb na, Hmoob tus, tab sis Hmoob tus mas dhia thawv tsawv na. Hmoob tus mas dhia thawv thawv, Hmoob ua ntej. Yog yuav qhov uas yeej es tso ceev. Yog yuav qhov yeej no mas tsis yeej Hmoob tus na, Hmoob tus mas dhia thawv kawg tab sis mas ceev tas siab nrho. Cov ntawd khiav txiav hauv plawv tas, khiav tsis raws ntug li tus no. Tus no yog tus khiav zoo tshaj plaws na. Nws khiav raws ntug thiab nws khiav raws txoj kab sab nraud xwb na. Ob tug no mas yog ob tug yeej kawg kawg khiav lawm na, nej xyoo tag khiav no. Tej zaum lawv xaus li no lawm xwb na, khiav nees na. Cov no mas yog caij nees tiag tiag, tsis yog caij nees haus yas mab na cov no na, cov no caij nees tiag tiag.